Presupuesto 2014 ta aproba y esey ta nifica cu awor gobierno lo cuminsa ehecuta e maneho mara na e gastonan di 1350 miyon florin pa e aña aki. Entre e gastonan di gobierno ta figura tambe maneho di salud publico. Minister Dòkter Alex Schwengle a atende su prome presupuesto den Parlamento for e dia cu el a asumi e funcion aki na october aña pasa. Ey, el a haña un bon oportunidad pa splica e parlamentarionan riba su maneho y e gastonan cu e ta premira cu lo haci e aña aki. Den mi kaso, m'a proponé mi mes di traha un bon fundeshi, vooral pa e konan ku falta. E parti promoshon, health promotion, p'esei a bin ku Ibisa ta andando hopi bon. Klaro ku e falta ainda mas reenfuerso den forma di edukashon i tambe den personal, p'esei ta gradualmente bo ta drecha esei. E plannan lo sigui asina, pero loke mi ta hasi hopi falta ta e parti di inspekshon, e parti di kontrol. Den salubridat i nos ta trahando hopi hopi duru mes p'esei bin otro aña, na kumienso di aña na januari 2015. E leinan ta hopi leu, ta tres lei na kaminda. Den nos kaso e momento ku nos plannan ku nos tin no ta bai kosta hopi òf no tin pes pisa hopi den e momentonan aki riba presupuesto. Nos ta verwagt si ku lo bin algun oumento p'e presupuesto pa loke e plannan ku ta bai bin pa otro aña. Pues, ora nos bai traha e presupuesto pa mas aña, nos lo bai hinka esei debidamente i bon kla, pa asina Parlamento atrobe por tira un bon bista riba dje i ora nos bin na sèptèmber djos duna e aña aki ku e meerjarenbegroting manantimé pa ku nos por traha un begroting ku ta pas tambe ku e vishon ku nos tin pa salubridat di Aruba. Lokual no ta algo di awoso, pero ta algo ku nos ke hasi pa ta sostenibel pa e benidero desenianan ku ta bai bin pa nos pais. E mandatario tabatin palabranan di felicitacion y agradecimento pa su colega Juan David Eroskin di Finanzas. El a añadi cu Minister Eroskin a haci un tremendo trabou, aunke bou bastante presion pa baha gastonan di gobierno, pero toch manteniendo e liña di maneho desea y acorda den e programa di gobernacion.